สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะใน EP ที่2วันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนมุมธรรมดาในห้องให้กลายเป็นมุมชิคๆเก๋ๆไว้ถ่ายรูปกันนะคะ Saturday. Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday. Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday. Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh,